desbloquea la escena y quieres saber cómo desbloquea la escena, pero antes suscríbete. 3, 2, 1. Te suscribiste, comenten los comentarios. Comenten los comentarios y comencemos el video. Lo primero que vas a hacer es irte donde aquí dice teletransporte, donde aparte el abajo, donde están las tiendas, van a tener que tocar clic en teletransportarse. Va a teletransportarse al final donde está la parte azul. Tienes que confirmar. Te recomiendo jugar de un solo jugador, ya que si te unes con bastantes jugadores, ellos encontrarán la puerta y tienes que unirte otra vez. Así que únanse a capítulos de un solo jugador para que ustedes les dé tiempo extra. Así que cuando estés en el capítulo número 2, vas a tener que esperar que la escena se termine. O puedes saltarte para que termine la escena. Espérame un minuto. Tienes que hacer las carreras primero y después les explico. Mucho cuidadito por tropezarte, ya que pierdes velocidad. Espéreme un minuto. Luego cuando termines las carreras, tienes que esperar. Espera que y saltate esta etapa. Una vez que la tengas, tienes que irte justo por aquí, a la izquierda. Justo a la izquierda. A la izquierda, chicos, asegúrate de irse a la izquierda. Ahí es donde encuentras la fuente, así que no se pierdan. Vas a tener que esperar un momento hasta que termines. Cuando teletransportes aquí, te vas a teletransportar aquí. Vas a entrar el siguiente código, les dejo en la descripción o en los comentarios. Vas a desbloquear sonidos muy extraños y te va a dar un emblema. Y ese es el código, pero no puedes desbloquear la escena. Ya que no sabes. Bueno, este es el código secreto que les mostré. Yo les voy a mostrar. Vas a irte a esta sección. Y así puedes desbloquear la escena. Tienes que simplemente quitar capítulo 3. Si son expertos, tienen que hacerlo con el capítulo 1. Les dejaré mi video, el último video que les hice. Esa es la escena donde desbloquearás este sonido. Digo, este sonido. Si te
sonido, les dejaré el link de la descripción de mi canal, de mi último video que hice. Y si vas a desbloquear el sonido súper lindo, aquí les dejo en mi canal. Hasta la próxima.